Dewan jeung Teteh Alifa di pondok. Hai guys, jadi hari ini tuh sore hari aku tuh mau jengukin anak aku nih guys yang lagi mondok. Nah, kita udah sampai nih di tempatnya dan ini tuh tempat penjengukannya nih. Udah sampai, email tuh sampai bawa-bawa kacamata nih guys. Dan sekarang kita lagi nunggu Teteh Alifa. Nah, itu Teteh Alifanya kebetulan langsung keluar nih guys dari pondoknya. Ini kayaknya lagi asik banget buat ngobrol-ngobrol sama teman-temannya nih guys. Terus aku juga bawain minum dan juga bawain kue ya, kue kesukaan sih, bukan kesukaan, cuman kalau ke penjengukan itu tuh aku lagi buat kue, jadi ya udah deh aku bikinin aja buat Teteh Alifa nih guys. Dan alhamdulillah Teteh Alifanya tuh mau makannya nih guys, katanya enak kuenya dan dimakan berkali-kali sama Teteh Alifa. Alhamdulillah ya. Dan sekarang email tuh lagi bengong banget nih, nggak tahu kenapa. Email tuh lagi bengong sambil pengen jajan. Biasalah email kalau di mana-mana itu pasti ributnya jajan nih guys. Nah, sekarang kita lagi ngeliatin Teteh Alifa yang lagi makan nih guys. Sekarang kita jenguknya itu ini jam sore ya, sekitar jam 5 sore, karena kalau pagi tuh sibuk banget ayah dan aku, jadi ya udah deh kita ada waktu luang sebentar aja karena ada info dari temannya, ada kabar katanya kalau Teteh Alifa tuh lagi batuk sama pilek nih guys. Jadi ya udah deh kita kita langsung OTW aja. Dan sekarang kita udah sampai di pondoknya dan email tuh lagi senang banget karena udah lama gak ketemu sama tetehnya nih guys. Di sini juga rame banget karena ada santriwan main bola nih guys. Ya udah segitu aja, kita nggak lama-lama ya guys, kita langsung pulang karena itu udah sore mau maghrib banget dan Teteh Alifa juga harus sholat maghrib dan juga mau ngaji nih guys. Doain ya supaya Teteh Alifa tuh betah-betah di pondoknya dan jadi anak yang soleha nih guys. Semoga Teteh Alifa juga cita-citanya dan semuanya itu dikabulin sama Allah, amin ya rabbal alamin. Dan sekarang kita pulang nih guys. Bye bye untuk kalian semua, jangan lupa tonton vlog terbaru email nih guys di YouTube, tonton keseruannya sampai habis. Dadah.